Djentis. Povu di Kabu Verdi. Povu di Kabu Verdi. Tudu mundu konpartilha. O povo unido jamais será vencido. Tudo mundo pa compartilha. Compartilha, txoma mundo, txoma mundo. Kel é ka normal. Pa txoma mundo. Kel é ka normal. Francisco precisa de segurança. Unido jamais será vencido. O povo unido jamais será vencido. O povo unido jamais será vencido. O povo unido jamais será vencido. Gentis, gentis nhos konpartilha pamodi kel é ka normal, kel é ka normal, é pela primeira vez, é pela primeira vez ki isu sa ta kontese na stória di Kabu Verdi. Nhos ba ta konpartilha pamodi kel-li é bonba ki sa ben sai. O povo sta ku bo, Francisco, povo sta ku bo, Francisco, povo sta ku bo, Francisco, povo sta ku bo. Nha gente, kel é ka normal. Txoma mundu, nhos konpartilha, konpartilha, gentis. Tudu algen tras di Francisco. Gentis, tudu mundu tras di Francisco. Nhos odja otu filmajen pa tudu ladu. Konpartilha, nhos tag nomi di algen pamodi voz di povu sa ta ben labanta vou. Nu sa ben labanta vou pa Kabu Verdi. Nu sa ben labanta vou pa Kabu Verdi. Konpartilha! Kel é ka normal. Kel é ka normal. Gentis, kel é ka normal. Francisco meste suguransa. Suguransa pa Francisco urgenti. Nha gente. Kel é ka normal. Kel é ka normal. Kel é ka normal. Tudu mundu pa konpartilha, tag nomi di algen, txoma minis, txoma minis, txoma mundu. Indipendênsia na Kabu Verdi. Txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu, txoma mundu. Tag nomi di algen pa uma voz di povu se me labanta vou pa Kabu Verdi. Tudu algen pa entra nes Boeing. Boeing 1990. Boeing 1990, é ka 737. Kel é 7200. Tudu mundu pa konpartilha, pa konpartilha. Labanta vou, gentis. É um monte. Hoje é só Francisco. Hoje é só Francisco Carvalho. Hoje é só Francisco. Gente, N kre ben papia ku nhos un koza mutu inpurtanti pa tudu algen konpartilha live, pa tudu algen txoma tudu mundu. Pa tudu algen txoma tudu mundu purki voz di povu sa ta ben labanta vou. Kel vou ki voz di povu li sa ta ben labanta, nhos tudu ten ki entra na el. Rumu a 2026. Nu sa ta labanta vou oji pa 2026. Nu ta txiga 2026 oji mesmu ku Francisco Carvalho Vitória, nos primeiro ministru. Gentis, tudu mundu pa konpartilha, konpartilha. 2026 é oji. Ileison foi fetu oji. Pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu djunta pa konpartilha, pa tudu mundu djunta pa konpartilha. Pa tudu mundu konpartilha, konpartilha, konpartilha. Compartilha. Voo é hoje. Francisco Carvalho, primeiro-ministro de Cabo Verde, hoje foi nomeado para povo de Cabo Verde. Agora, live que você também faz e, e por enquanto você tá festeja, a mim você também trazia alerta. A mim já odja, já odja lume também. Gentis, nhos obi li, ami dja N odja lumi ta ben, pa tudu algen konpartilha. Ami dja N odja lumi ta ben, dja N odja prubléma ta ben. Dja N odja prubléma ta ben. N sa ta ben papia gósi li. N sa ben papia gósi li, gentis. Nhos txoma minis pamodi live di Voz di Povu é karagadu. Pa tudu algen konpartilha pamodi live di Voz di Povu é karagadu. Voz di Povu é karagadu. Tudu mundu tag nomi di algen txoma mundu. Pamodi mi N oia géra ta ben, dja N odja prubléma ta ben. Purki povu sa ku Francisco, sistema ta ben uza forsa. N sa manda-l pa tudu algen di mpd, pa tudu algen di mpd pa es odja. Nhos tag nomi di algen, gentis, pa tudu algen tag nomi di algen, pa tag nomi di algen, tag nomi di algen, pa tudu algen tag. Konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu mundu konpartilha. Dja es kumesa mexi na live antis di N kume, antis di N papia. Dja es kumesa korta live antis di antis di voz di povu labanta vou. Li ningen ka ta fika na txon, ningen ka ta fika na pista, ningen ka ta fika na aeroportu. Ningen ka sa ta ben fika pa tras. Djen, nhos konpartilha pamodi ningen ka sa ben fika pa tras. É Cabo Verde para todos. Se é Cabo Verde para todos, nton nu prepara nhos entra nes avion li, porque na voz di povu nu ta viaja diretamenti 2026. Francisco Carvalho, Cabo Verde para todos. Cabo Verde para todos ka ta skiva ninguém. Cabo Verde para todos ninguém ka ta fika fora. É moku alguém, ku MPD ku tudo. Cabo Verde para todos é ta mete tudo político lá di dentro. Kel ki é di ba di tribunal ta tribunal, kel ki é di ba kadia ta kadia, Kel ki é di poi dinheru ta poi dinheru, kel tudu algen, imigranti pa ten indústria, pa ten investimentu, i rabidanti pa ten midjór kondisons, alfándega pa midjora pa nos, tudu mundu, tudu mundu, nen papia di sini, gentis. Oji foi un vitória, mas é un tristéza purki ami dja N odja futuru. Gentis, oji dja N odja vitória di Francisco, mas oji tanbe dja N odja povu ta ben ta ben briga kontra sistema. Purki sistema ka sa ben para. É kel-li ki vídiu sta ben nel. Ami N ka sta priokupa ku vitória di Francisco. Ami N sa ta priokupa ku vida di Francisco y vida di povu di Kabu Verdi. Voz di povu sa ta ben faze es dinúnsia li antis di kontise. Ami é un mensajeiru. Tudu kabuverdianu pripara purki sistema sa ta ben más fórti di ki sima el staba. Governu di mpd sa ta ben mas pizadu di ki sima es staba. Si es rebenta porta di kambra gosi li go es ta ben go pa es inpoi asima di konstituison go ku violensia ku tudu purki nu sa ta ben odjal ta kontise. Sistema dja odja dirota. Ora ki sistema dja odja dirota, nu sta na fin di anu, primeira trimestre di 2026, e ta fazedu ileison. Pode ser na abril, o na marsu, o na mai, ki ta ba kuazi kuartu i segunda trimestre, ma e primeira trimestre. Governu di mpd dja es odja ki di faktu povu ka kre-s, sima Sissoco na Guiné-Bissau ki odja pamo povu ka kre-l nton e inpoi. Kuzê ki sistema ta faze nes mumentu li? Kual é stratéjia di sistema? Nhos risponde, Nu pensa tudu djuntu li pa nu en pripara pamodi kel ki sa ta ben é ka bon i povu ten ki sta atentu, povu ten ki sta priparadu i PAICV komu un partidu tanbe ten ki sta Preparadu pa resebe tudu kel povu, pamodi si é Francisco ki é primeiro ministro, ki é presidente di PAICV, si algen sa ku Francisco é PAICV ki ta resebe tudu kel bolo total. Nton MPD, ki é sistema di Cabo Verde, di governo, porque el sta na governo, un bes ta, un bes algen ta koreba pa governo, Viva! Viva kel-li! Viva kel otu! Gósi li sa fazedu kontráriu. Povu dja liberta i povu dja kumesa pensa ku se própiu kabésa. Purki tudu es trabadju ki nu ben ta dizenvolve au longus di es últimus ténpu li, prinsipalmenti dijital, povu kumesa ta odja ki di faktu puder sta na povu. Tudu kabuverdianu sta ku Francisco Carvalho y governu di mpd el é ka kre sai. Sima es ta fla, se é ka mi é ka bo. É sin ki governu y sistema sa ben funsiona. Es sa ta ben briga kontra povu, purki es sa ta ben inpoi. Nu sta preparadu. Primeiro di tudu, Francisco Carvalho é kandidatu y vai konkorer legislativa 2026. Kel é primeira kistãu. Purki obijetivu di guvernu, du sistema, é pa Francisco ser impugnadu pa ka konkore. Nton, sistema di mpd gosi li dja es odja ki povu dja da rostu pa Francisco. Nton, gosi li go sta ben entra go, se sta fora di lei gosi li go sta ben go uza forsa, abuzu di puder dje mpd komu e ka ten stratéjia e ka ten planu e un guvernu e un partidu ki ka sabi kuandu e ta para kuandu e ta ranka kuandu e ta vira kuandu e ta ataka kuandu e ta difende gosi li e moda un ora ku un algen mata algen o rouba ki pulisia sta se tras el e ta sta atoa, el ta sta dodu, pamodi el dja el podu komu indisiadu ta prokuradu. Nton, guvernu di mpd ten un kiston li, guvernu di mpd ja povu ka kre-l. Nton, si povu ka kre-l, kual é prublema? É Francisco. Si é Francisco, é Francisco ki es ta pega nel. Si antis es sa ta djobeba ilimina Francisco, gosi li go es ta kaba ta ben tenta exekuta o di un manera o di outru manera. Sistema di Cabo Verde é prigozu. N sa ta faze es dinúnsia li y nu ta pidi apoiu di tudu advogadus. Nu ta pidi apoiu di tudu juízes, nu ta pidi apoiu di tudu intelektuais, nu ta pidi apoiu di tudu profesoris, nu ta pidi apoiu di tudu infermerus, nu ta pidi apoiu di tudu pulísias, pulísias nasionais, komu é nhos ki ta ba uzadu. N kre ben dexa kel-li ben klaru pa mpd. Kada un di nhos pulísia individualmenti pa guvernu, nhos ka ten nunhun valor, purki nunka es djobe nhos. Nhos ta trabadja komu pulísia, ki un é parti di guvernu, guvernu ki ta toma tudu kes disizon. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise? Nhos dja sa ta ben uzadu kontra povu. Nhos lenbra un koiza li pulisia. Sima na Madagaskar, na Madagaskar, pulitikus uza pulisia i militaris proteje povu. I dispos pulisia djunta ku povu, pulitikus foi matadu, pulitikus foi botadu na riu, pulitikus foi sotadu i pulitiku foi prendedu. Na Kabu Verdi, so ki sa ben kontese un koiza inkrivel. Na Kabu Verdi é ka golpi di Stadu. Anos nu ka kre golpi di Stadu na Kabu Verdi. PAICV ka sa da golpi di Stadu, Francisco ka sa da golpi di Stadu, militar ka sa da golpi di Stadu, pulisia ka sa da golpi di Stadu. Anos nu kre un ileison lejislativa 2026 na paz di Deus. Anos nu ka kre géra, nos nu ka kre prubléma. Anos nu kre odja Ulisses ku Francisco Carvalho na legislativa. É só kel-li. Povu di Kabu Verdi ka sa ta ben kóre ku Ulisses pa ka konkóre. Anos nu kre pa Ulisses Correia Silva konkóre el ku Francisco Carvalho i tanben ku Cid i ku tudu partidu i ku tudu kandidatu. Povu di Kabu Verdi Ka ben kre diskriminason. Anos nu kre tudu algen ki sta i ki ten lijitimidadi di partisipa komu kandidatu na 2026 pa konkore. Agora, kuze ki sa ta ben kontese e ki guvernu di mpd ka kre pa Francisco konkore. I povu kre pa Francisco konkore. Li sin nu ta odja se partidu di mpd ki ta manda na Kabu Verdi. Dja kel é ka guvernu, kel é partidu di mpd ki ta skodje kenha ki es es kre pa konkore na lejislativa. Nton povu di Kabu Verdi é un nason. É un Stadu. Un Stadu é formadu pa un nason. Nton, un Stadu é tudu povu ki é rekonhisidu na Nasons Unidas un país soberanu, autónomu, indipendenti i atualmenti dimokrátiku. Nton, li sin, un nason é ka partidu. Partidu é un órgon ki é pa konkore pa administrason, pa ganha ileison ou pa prizidensial ou pa kanbra munisipal. Es é povu ki ta poi, é povu ki ta tra. Mpd, guvernu di mpd dja perde sentidu di dimokrasia. Nton, li si mi, nu meste apoiu di tudu kabuverdianu, di tudu diáspura, di tudu fidjus i tanbe nu ta pidi apoiu internasional. Nu ta pidi CDAO, nu ta pidi pa PAICV kumesa trabadja un dukumentu pa CDAO pa toma atenson. Kumesa ta disperta atenson na mundu pa toma atenson, purki guvernu di mpd, sistema sa ta ben ku dodu ku tudu. Sistema sa ben ku dodu ku tudu. E sa so ta pripara purki kel ultimu xigada di Francisco a Praia, purki Francisco sta na Bovista. Xigada di Francisco a Praia e ka Francisco ka organizal nau, e povu ki organizal. E rabidantis, e simpatizantis. Algen ki sa ki ba resebe Francisco, maioria é ka PAICV ki staba la. Nhos sabe kel-li? Pamodi si tudu algen di PAICV di Praia bai la, rua ta ntupi di algen. Praia ten mais di 8 mil militantis di PAICV. La staba algen ki ta kridita na Francisco Carvalho. La ka sta partidu. Agora, partidu staba la purki Francisco é prizidenti di PAICV. La ka foi kanpanha, la foi resebedu un pulítiku ki sa ta ser ki sa ta ser pirsigidu. Kabu Verdi dja dja ten pirsigison pulítika. Kel pirsigison pulítika la e ten un konsekuensia gravi, purke e ka sta na konstituison kabuverdiana pa un pulítiku ta ser pirsigidu. Kaba ku un prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi. Gentis, é un koiza absurdu. Agora, sugundu tanben ki N kre papia, oji nu tra konkluzon ki Francisco prisiza di suguransa. Gentis, N ten razon o N ka ten razon? Francisco prisiza di suguransa urjenti. Purki Francisco na meiu di algen sen suguransa, kel é ka kuretu. N ta pidi Odete, gentis, ami, ami N ta kontinua ta insisti. Si Francisco ka podu suguransa, Francisco ta ser matadu. Nhos ka kre obi ku mi. Oji N odja xigada di Francisco, ka N ta poi vídeo nhos ta odja. Xigada di Francisco, Francisco na meiu di algen frontadu. Tudu mundu ke pega na Francisco. Suguransa é ka só pa algen ki ta ben matal ou ki ta fazel kil, não. Suguransa é pa protejel a volta del, porque kel situason li é ka bon pa un líder. Porquê? Porque la pode kontese várias koisa. E pode podu droga na bolsu, polísia txiga, e pode tradu kartera, e pode tradu móvel, e pode... É ka un lugar apropriável pa Francisco Carvalho sta na meiu di mundu sen ninhun suguransa a volta del. Kel-li na ki mundu? PAICV. Nhos kai na real. Janir Ofre Lamada, Kalikas, Carla Lima, tudu nhos, tudu nhos ekipa, Paulo e kel Pires, Luís Pires, tudu nhos, Maika, N odja Maika presidenti di Tarrafal, nhos imajina, kanta poi vídeo nhos ta odja, Maika presidenti di Tarrafal, Michael skese se el é presidenti, Michael é un omi di povu. Presidenti di Tarrafal é un omi di povu. Ami N odja Michael, N fla, kel é Michael ki sta la? Gentis, é koza inpresionanti. Agora, nhos odja li go, na kintal o na karosaria di Undina. Kel-li é só Francisco. Gente, kel-li é só Francisco. Na karosaria di Dina e karosaria pikinoti. Kel-li é só Francisco. Gente, nu ben odja alguns vídeo ki diskursu di Francisco foi, foi muito pisado. Diskursu di Francisco. Gente, diskursu di Francisco foi muito pisado. Nu ben odja li pa nu pode intende. Nu ben kumesa odja kes kompartilha. Kompartilha, gente, pa tudu algen kompartilha. Pa tudu mundu kompartilha. Pa tudu mundu konpartilha. Nu kumesa ta odja diskursu di Francisco, ki é más inpurtanti. Nu obi. Nu obi diskursu di Francisco. Nha genti! Nhos oira! Genti, kel-li é ka normal. Kel-li é ka normal, genti. Primeru vez na stória di Kabu Verdi. Nhos odja mundu. El ku se mudjer para el asina. Gentis, para, xa N da-l pa tras. Para N da pa tras. Pa nhos odja diferensa di Francisco ku tudu pulitiku. Ami N ta fala nhos kela nhos ka ta obi. Nhos oi un kazaku, Francisco ki sta un kazaku. Gentis, kela é ka normal. Kela é ka normal, kela é ka normal, kela é ka normal, kela é ka normal. Kela é ka normal. Para. Gente, mudjer di Francisco, tras di Francisco, ta el ki é suguransa di Francisco. Nha gente, kel é kuza má bunitu ki N odja na stória di Kabu Verdi. Xa N para di sini, N poi un poku di lánpida na spiritu di nhos. Na 90, nu ka odja Carlos Veiga ku se mudjer, nu ka odja Eurico ku se mudjer, Nu ka odja Ulisses ku se mudjer. Nu ka odja Rosário e, e kel Rosário, Rosário, kel ki era ministru, ki se pikena era irmon di, di Carlos Veiga. Rosário, N skese nomi mo ke txoma, Rosário, ku, ku se mudjer. Úniku pulítiku, úniku pulítiku ki ta apresenta se família. Na Kabu Verdi, ninhun prizidenti di kanbra. N ta atxa ki tudu pulítiku ten ki kumesa muda mentalidadi, mudansa di mentalidadi. Purki un ómi ki ta anda ku se mudjer é un ómi abensuadu. Un ómi ki ta skonde se mudjer é un ómi, é un disgrasia di se família. Francisco é um político di família. Se mudjer é se guarda costa. Agora nhos fla-m li sin. Nu kontinua ta odja. Nhos ba ta odja. Simplicidade ta mata, né? Gets, kel é ka normal. Kel é ka normal. Kel é ka normal. Ela, pampista casaco. Casaco é di Francisco. Nhos oia, gente. Olha lá, Michael, presidente de Tarrafal. Nova geração. Nhos odja lá, gente. Rapaz é nova geração. Presidente também. Nhos odja lá, de Bovista. Minha gente, presidente de São Domingos. Ave Maria. Minha gente, PSB de que ele nunca não era nos vida. Presidente de Santa Catarina. Ave Maria. Minha gente, E A L C D E T E A Moki, moki. Kel é ka normal. Kel é ka normal. Nha gente, nhos odja. Francisco txoma pa dje. Gentes, kel é ka normal. Kel li é ka normal. Nu ten mas otu vídeo. Nu ten mas otu vídeo. Vídeo é ka so kel li no. Nu odja. Nu ten mas otu vídeo. Chegada di komandante-xefe Es ba bore na Djipon, Djipon, Djipon. E aí, Mas Francisco só pena, é, é também pena de chão. Francisco que tem moto, que tem bicicleta, que tem carro. Minha gente, que é que é normal. Francisco, ano no sta ku bo. Francisco, ano no sta ku bo. Francisco, ano no sta ku bo. Não há tem mais outro, tem mais outro, tem mais outro, gente. Para, chama aqui de caldes. Para, tem um que é discurso. A minha discurso quem que é hoje? Não de discurso, cabe. Ali gente está espera, não. Chamem, chamem, chamem de ouvir discurso, discurso de Francisco. Discurso de Francisco que não sei de ouvir, gente. Não é um ouvir discurso de Francisco, que é ali que é importante. Quer ver? Boca pôr num discurso de Francisco. Gente, não ouve. Foi aprovado por um juiz. Portanto, eles não se contra a justiça. E é importante, eu sou importante. Porque a mira, eu não peso, eu não cravo, cravo, faço escondido, mas não prova nenhum tipo de negócio entre nós, não, nenhum tipo de acordo, não. Acordo fazer no tribunal. Perante um juiz, portanto. Nhos obi. Kel tiranu di Babilónia foi aprovadu pa un juís. Kel é un, kel é nomi. Para, ten mas otu. Ali, ali la li sini. Gentis. Nu obi diskursu go. Boa tarde. Obrigado. Kre, kre, kre agradese. Presidente, olha, bem li. Presidente da Assembleia Municipal de Praia, txiga li. É, é simplicidade di un omi la. Nu sta djuntu nes luta. Diputadus, nhos ba ta subi, kara pikinoti ba ta kere txeu algen. Nhos odja la, simplicidade, puder. Nhos ben li, Cleves, undeu mos? Ah nau, Kira. Gentis, nhos obi li. Ei, silensiu! N kre agradese, N kre agradese nhos tudu. ki sta li, N kre agradese pa es mensajen, es prizensa di nhos. El é txeu inpurtanti. El é inpurtanti pa pesoas persebe kuzê ki es sta ta tenta mexe ku el. Es ten ki intende ma si es mexe ku un di nos, ma es mexe ku nos tudu. Ave Maria. Kuza ki nu sta faze dretu é dentu di lei. Kuza ki nu sta faze é pa difende pesoas. Kuza ki nu sta faze é pa djuda pesoas vive midjor. Nu ka pode permiti ki algen ki sta mal intensionadu, ki kre faze pirataria, ki kre konta mintira pa toma konta di nos país más ki si. Ave Maria. N kre agradese, N kre agradese tudu juristas. Tudu adivogadus ki ten stadu ta manda-m un konjuntu di mensajens ki ten stadu ta mostra-nu modi ki akilu ki nu faze ma sta dretu, ma sta dentu di lei. Kel-li é txeu inpurtanti pa txeu algen ki sta ta sufri nes mumentu ku algun dúvida pa sabe. Ma nu tene parseris, nu tene opinion, nu tene indikason, nu tene interpretasons di juristas i adivogadus ki ta konprova ma kil ki nu sta faze ma sta dentu di lei. Sugundu kuza ki N kre fla nhos, Kenza é si, kel prusesu la di Babilónia é kalós, é dívida. Nhos obi. Nu atxa di MPD na Kamara di Praia. Ki nu ba paga-l ku tirenu pa tudu algen, pa tudu algen intende dretu kel nigósiu di tirenu la. Sobri Babilónia, sobri Babilónia, é dívida, é kaloti di Ulisses ku Oscar na kama di Praia. Uau! Kes poi kes ka paga, ki no nu é paga dívida. Nha gente. Oscar Santos, Oscar desculpa nos. Oscar Santos, Oscar Santos, ka é Oscar Rodrigues nha amigo não. Oscar Santos, pa fika klaru. Nhos obi, anos na bida na kel 10 2012, kalote 10 2012, obrigadu Leonor Kira pa es toki li. Kel dura ta paga es kalote, kel dura pa toda parti. Aki alo nu ten noson ma tantu nu ganha eleson na kama di praia, ma nu ganha pa nu ruspeta tudu kaloti ki nu atxa ki es foi pa nu paga ku noson di stadu, ku noson di risponsabilidadi. É pur isu ki nu paga dívidas, nu paga un monti dívida nu ta kontinua ta paga. Kel-li pa mi é un pontu fundamental ki é pa fika sublinhadu. Un otu kuza, gentis, na kama di praia ten un tabela undi ki na kel tabela ten tudu presu na el. Anos nu ka ta poi presu na txon mo ki nu kre nau. Ten un tabela txoma Fixa di avaliason di valor di tirenu. Na Kamara, minista txoma-l di FAVT. Kel-li é fundamental sublinha ma kel fixa ki nu ta bende tirenu ku bazi na el ma foi aprovadu pa Ulisses. Oh Deus! Nu toma fixa, nu faze uzu di fixa ki nu atxa na Kamara, nu utiliza kel fixa é pa nu faze negosiason di venda di tirenu dentu fixa. Kel-li el é txeu inpurtanti pa nos, mas é txeu inpurtanti. Odja mundu la. Pa fika Ai, sklaresidu, ye. pa fika ta sabe un kuza inpurtanti, pamodi onti Mano Ulisses ami só sen ta konta mintira, ta fla ma mi ma sta kontra justisa. Nhos obi li dretu gentis, nhos obi dretu. Anos, kel negósiu ki nu faze di kel tirenu di Babilónia foi aprovadu pa un juís. Purtantu, es bo ki sta kóntra justisa, nu ka. Kel-li é inpurtanti, nhos obi dretu. Kel-li é inpurtanti. Nu ka rabida pa nu txoma inpreza, pa nu kanba tras di prasa sukundidu, pa nu prova ninhun tipu di negósiu entri nos, nau, ninhun tipu di akordu, nau. Akordu fazedu na tribunal peranti un juiz. Purtantu. Ave Maria! Purtantu, un juiz ki toma kel disizon, ki toma kel disizon i aprova kel akordu ki nu faze, nu ta duri ago bai kontra kel juiz. Kel ki N kre pa nhos intende, pa fika klaru pa nhos. Gentis, nu torna papia di sini. Xa-m bai pamodi oji live sta mutu karagadu. Gentis, oji live sta mutu karagadu. Ami kel-li, ami di kel-li nunka N oiá na stória di Kabu Verdi. Live sta mutu karagadu dimas. Gentis, nhos obi li. N kre faze un pergunta li sini na nhos tudu. U ki sa ta transparese é ki guvernu sa ta ben briga ku Kanbra di Kapital di Kabu Verdi. Géra di guvernu é Kanbra di Praia. Pamodi ki é Kanbra di Praia? Nu ten 22 kanbra. Signifika ki tudu kes otu kanbra sta na top. Tudu konta sta dretu, tudu terenu foi ben bendidu, tudu kuza sta dretu. Prublema é kanbra di Praia. Kual é razon di kanbra di Praia? Será ki si Francisco era prizidenti di kanbra di Maia era la Maia? Ô si era prizidenti di Brava era la Brava? Ô si era di prizidenti di San Nicolau era la San Nicolau? Agora, Francisco txoma Ulis di mintirozu di Oscar i Ulis dexa dívida i Francisco bende terenu aprovadu pa juiz na tribunal dibaxu di un juiz pa guvernu di mpd ta poi disizon di juiz en kauza. Kel é un. Dispos, djentis, nhos fla-m li go, Kurupson di Kanbra di Son Visenti é modi? Di gustu. Nhos risponde-m go. Gustu na Son Visenti bende ti dentru di bala na undi ki agua ta pasa pa pode ba mar ki Son Visenti da kel txuba ki un vida dizaparese. Limaria dizaparese, kaza ronba, rua distrui, merkadorias na merkadu ki ki Mindelu intxi di agu ki prasa rabenta, sgotu rabenta, un prejuizu inkalkulável. Nen inda, so pa nhos tene un noson, nen inda ka fladu Kual kuantu kustu ki foi prejuizu di xuva na São Vicente? Ka fladu prejuizu, Ulisses kori retu kam retu Banku Mundial ba pidi un un dívida ke ba poi Kabu Verdi di 10 milhon di dóla dispôs di un dia di txuba. Ulisses Correia Silva, kel sistema ke sa ta leba la, e ten ki ba tribunal. Prublema di tudu es sistema li ki sa ta kontise kontra Kanbra, e ka kontra Kanbra tanbe nau, e kontra Praiense, e kontra Kabu Verdi y e kontra un un prizidenti di un partidu ki e partidu maioritariu di opozison, ki e PAICV, y u kandidatu ki e ganha-l na sondajen dos bes. Nton, kabuverdianus y kabuverdiana, nes mumentu li Francisco, Francisco sta na un dimenson ki nunka nu odjaba na nos vida, ki povu ta djunta ku un kandidatu kontra sistema di guvernu di Kabu Verdi. Kel-li nunka kontiseba. Purki na tenpu di dimokrasia, era dimokrasia ki txigaba. É un dimokrasia xeiu di mintira, xeiu di roubu. É dimokrasia ki tene kel guvernu li. Tanbê nhas oia mo ki dimokrasia sta, mo ki Kabu Verdi sta. Nton nu odja un situason li gosi. Francisco Carvalho, kuze ki faze dentu di Kabu Verdi, inda es ka odja nau. Abo kel é so dentu di praia. Francisco Carvalho. Si tinha un txada pa resebeba algen, pa ba resebeba Francisco, ki tudu povu di Kabu Verdi tinha asesu, ki tudu imigranti tinha asesu, el Kabu Verdi ta fundaba. Purki nos ki sta na stranjeru, nu kria sta dentu di praia. Ka ten un kabuverdianu ki é imigranti ki ka ta kria staba oji la frenti di kanbra pa nu tomaba praia propi ka ta txigaba algen, rua ka ta txigaba pa algen. Purki kuzê? Zanel, we need to go? Guys, pessoal, pessoal, deixa-me fazer nhos um coisa ali. N tene compromisso com minha família, N ta ben continua o vídeo mais para frente com mais informação. Isso te demonstra que Francisco precisa de security, ele precisa de segurança. Porque Francisco Carvalho está num fio de linha. Sta riba di paredi, ou pa Vitória, pa primeiro ministro, ou pa kel otu ladu. Ma nos ki é povu di Kabu Verdi, nos tudu nu ten ki sta atentu i tudu algen, tudu nason di Kabu Verdi ten ki djunta, tudu djunta, porque povu óra ki djunta, sistema ta kai. Nton N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti, nhos konpartilha, N ta ben ku live dispos pa N ten ki leba nha família pa lugar ki nu tene. Ok, txau, txau, konpromisu. Tchau tchau Deus ku nos. Era só isso ki N kre mostra nhos. N ta ben ku otu live dispos. Thank you, thank you. Nhos da un viva Francisco Carvalho pa nu fitxa live. Dja nhos da un vídeo, nhos da viva Francisco Carvalho pa N fitxa live. Nhos da, nhos da viva Francisco. Dedo pa Francisco Carvalho. Zarnel, I'm going. You can go to the car. You can open the car. I think then the key is there. The key's there, go to the car, I'm gonna find you there. Ok guys, nhos da um pa Francisco Carvalho, Amilcar Cabral, Francisco Carvalho, Francisco Carvalho, voz di povo. Pa Francisco Carvalho, tudo alguém da um dedo Francisco Carvalho, porque não tem que bem fazer um campanha, não tem que bem fazer um campanha para Francisco online na voz do povo. Gente, não tem que bem fazer um campanha na voz do povo, que é para Francisco Carvalho. Ki nu ta ben djunta go nos tudu N tene un projetu muitu inpurtanti pa Francisco Carvalho Gosi li é nos ki ten ki djuda Francisco Francisco dipos ta ben djuda-nu ok N tene un koiza muitu inpurtanti pa Francisco Carvalho N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi Deus ku nos txau txau Deus ku nos txau.